Ziín niki komandar ól asé, boro boro ducmon ól asé, ítarar mukabelar mazé tíyai zettót bade niki gom-som lorai solibó, seror matáttu dazonor cítkar aibó. En thaimor mazé tuáñra sairó bái siriyal diyóre ekzonor fisé ekzon, sairó bái de tará ducmon, tará de mukabelar mazé tuáñra toiyar ói zaiba goi. Maye zettót nosiyot goijjé, ó bazi ól, hóro gasor mazé miçá gula no dóre, miçá gasor mazé hóro gula no dóre. Tarár bútore imanor misti accíl, tarár bútore sóiyi cúlluwan iman accíl, etolla imandar maiyafuattú zin niki baiccá ól accíl, ín mar nosiyotore fúniyóre tará sóiyi iman banai. Tóile tará ekzonor fisé ekzon, ekzonor fisé ekzon zaiyóre juddór moidanor mazé ducmon ókkolor mukabelar mazé tíyai tará sairó bái de ekkuare cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, cóhid ónor fore, lorai foto ónor fore, saár de Hózorote Hunasar fua sairúa cóhidor zaseke, thalor mazé zaseke mora dahá za. Ehá maye hóbor faiyé. Tóile maye hóbor fai baade en kúci manadde, en kúci manadde. Ó bazi, aziya duniyar mazé maye Allar hañsé beci cúkuriya gorér, ó Allah. Hañda foitto de zagat, ucánti ówa foitto de zagat, porecani ówa foitto de zagat. Ma bóle en kúci óiye, en kúci óiye. Ó Allah, añí zen saiyí tui en kobul gorí felaiyós. Ó Allah, mor sairgúa fuare tui juddór moidanor mazé tui aziya de cóhid goráiyos de Allah. Háliya kiyamotor maçor mazé sairgúa fua cóhid ór. Maa boniyoré jonnotot zaibar jum de yíanottún aró kúcir hotá ki asé? Tóile hísabe Hózorote Hunasa rodiyallahu taala anha uggúa maiyafua ónor fore yó nizor cúami yó duniyattún giyé goi. Ze fuaindóre hamani háibar thaimot, aramiyotor thaimot, cúk goríbar thaimot mazé fuaindóre hamani no zaiyóre fuaindór cúk no zai. Nize aziya sobor gorí, sairgúa fuare juddór moidanor mazé cóhid gorai faijjé de óile, íbattún aró nekkar maiyafua, dindar maiyafua honnúa óit fare? Etolla Allar nobiye nekkar maiyafuaindór gucná gorédde, المرأة الصالحة. E nekkar maiyafua. Tóile zibáye sairgúa fua cóhid goráiye, azi endilla fuain Allah Robbul Alamine añáre yó diyé, onoré diyé. Añára fordanocin maa boinaindór feçottún endilla fuain duniyair mazé bair goijjé. Ar nizor fuaindóre nizor decán loibolla, nizor decór azadi zaibolla, ekzonor zan diyóre 10 báiyor ekkán cánti zaibolla, aññí edde nizor fuaindóre estemal goríbolla honikka toiyar así né hoó zai. Ó bazi, Malaysia de beçair, Saudi Arab de beçair, America de beçair, Australia de beçair, sirif ki fetfá falibálla, thiañ hamaibálla, buçor dhufi mari zargói, hoto dhikka belain ói zargói. Dite dite nizor dase juan juan zerfuain uddá diyóre, ar zerfuain ínoré mazé hále, hoto zone hoto dhikka dase ottizar goríyore dase bout ottizaror fore, mazé bout dase ki ibálla dase ki zamai ónor fore, ú asól zamair hañsé foóñser goi. Kintu aziya nizor fuaindóre foicá hamaibálla, fet falibálla, dhoóñr dhoóñr thiañr buzá baníbálla, cúna nadi zuraibálla, aijja duniyair mazé nizor fuaindóre dase duniyar hamolla estemal gorí faillám. Aijja Arkanor zomin ziyánottu aññí edde onottú báiya foijjé, ze zomin yíane aññí edde onor tomonna gorér, arzu gorér, e zomin yíanor mazé añárar cobab ól, añárar jowan ólore di, zen niki Hozorote Hunasa rodiyallahu taala anhar sairgúa fua duniyattú zinda niki cóhid óiye, Íllalla cóhidor mortaba hásil goríballa Allah beggúnoré toufik nosib formók. E hotalla Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor Allah Robbul Alamin fottí zon zonottún sual goríba. Sura Takasuror ahérottún Allah taala yíanor gucná gorír ar, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Allah tabaraka wa taala hal kiyamotor maçot Allah niyamotor mutallok añárattú sual goríbo. Niyamot yían honnán? Zedune hoijjí لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima foriyóre iman ainní diya. Iman yían bicí bodda ekkán niyamot ze. Tóile Allah tabaraka wa taala e iman ainné de manób zati ólore hotágan hoói diyéra. Tuáñra imandar manúic ól, tuáñra beggúne Allah jin edde insán, e dui zatoré Allah tabaraka wa taala foida goijjé dé. Allar bondogi goríballa. Allah formadde, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah jin edde insanoré foida goijjé dé Allar gulami goríballa, Allar bondogi goríballa. Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre imanor doulot, mohoz yían Allah muhábbot gorí dan goijjé. E imandar musolman morotfua edde maiyafua, zedune niki Allah Robbul Alaminor uore iman ainní, jannot jahannamor uore iman ainní, koboror azabor uore iman ainní, iín beggúnottún e hotágan ekká boni za foribó diya. Hámaká añára duniya yíanottún eddin eddin hámaká koboror feçor mazé zaiyum bái. E nizor cómoi yíanoré, nizor háyat yíanoré ebadotor mazé haçailé haçó, duniyar golfana, duniyar honó goppi soppir mazé nizor cómogan haçailé haçó, cómoi yían beggúnottún zaibogói, kiyólla no táibo. Tóile ei hísabe mor muhtarom buzurg dustó, Allah Robbul Alamin maar feçottún aiccí dé óite loi aññí edde one hóikka zair, koboror ikká zat así. Nizor háyat ziyán asé, nizor cómot ziyán asé, yían koboror ikká zar. Zen niki sórar faní cúzan zen niki doriyar ikká neli zai, abar honíkkalla uzan nuaiyé cúzan zat asé. Yá yó maar feçottú óiye dé óite loiyóre aññí edde onor umor ziyán asé yían, háyat ziyán asé yían, cúzan sórar fanír dóil koboror feçor uzu zat asé. عمر تو باشد مثال آبجو، آب رفتن باز کی آید بجو. Añárar ze cómogan asé, maar feçottú óiye dé óite loiyóre añára koboror ikká zaidde ze. Añára mone gorí dé ki, maar feçottú óiye dé eggúa de asé ki gustor dola, yíanottún ekkán noróinna mikká óiye, baade dorhoicca óiye, juan óiye, buró óiye, bout lamba cómoi. Kintu no, aññí edde onor cómoi yián ettórañcco cómoi. Ze cómot mazé aññí edde ze cómoi faiyí de yíanor mazé Allar bondogí gorídde óile, añár hayat yián bicí kimoti bonibó, bicí izzot wala bonibó. Aññí edde onor cómoi hayat yián dórikke bekar félai de óile, ó háliya kiyamotor maçor mazé zai Allah Robbul Alamine sual goríbo de, sualor mazé bazi thaith ói zaibó goi. Hotálla mor muhtaram buzurg ar dustó, Allah Robbul Alamine formadde, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Hayat yiánoré tuáñra bekar no félaiyón. Allah taala añáráre foida goijjé. Hámakká duniya yiánottún añáráttu zagói foribó. E duniya yiánor mazé kiyó tái no faijjóm. Nizor baf giyé goi, nizor maa giyé goi, attiyo sozon beggún giyé goi. Tóile añára moronor fore bicí lamba ekkán cómoi asé. Cómoi yián bicí lamba. Tóile Allah Robbul Alamin imandar ólore, jonnoti ólore, Allah taala jonnotot donor fore itarallá ar hono ki no táibo, sima no táibo, hayat hotékkal táibo de eçé. Jahannomi ola jahannamor mazé zonor fore tará yó eçé jahannamor azabor mazé hámica táibo. فيها أبدا. Tóile Allah Robbul Alamin sáttán jahannam, añctúan jonnot, jonnot edde jahannam, iín beggúnoré furaiyóre thip thip gorí rakíbo de, jin edde insanoré loi. Tóile aziya jin edde insan jahannamot zaibo de, jahannamot zolat táibo. Jonnotor mazé zaibo de hámica jonnotor mazé táibo. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine diyé de cómoi hayat yiánoré, aññí edde onottú duniya yiánottún zaibar age age أحسن عملا, bála amol goríyore za foribó. Cúndoijja amol gorí za foribó, fobitro amol. Ze amol loiyóre Allah Robbul Alamin razi ó, e dóronor amol gorí za foribó. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tóile Allar nobi hádis córif mazé formadde, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Allar nozdik bicí salak manúic, bicí húciyar manúic, buddíwala manúic óiba, zibá niki nizor háyat faiyé ziyánor mazé, ó zibá niki bafdadinna ducmon cóitan nofs azuwa, e nofs ibáre maronor fore, duniyattún zonor fore, hazot aibó de, duniyattún zonor fore koboror mazé nirafot tákibo de, cántit tákibo de. E dóronor amol gorí giyé de manúic ibá bicí bála. Tóile ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, amol bicí dorkar. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی اور جہنم بھی۔ یہ حقیقت اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ E nizor amol loiyóre saingóre, Allah duniyair mazé aññí edde onore eri diyé, aññí edde onore duniyair mazé cúbi diyé. Tuáñttú ze mone héen gorí faribí, kintu thaim uggúa aiyóre foóñsibá goi, ze thaimor mazé tuáñr amol loiyóre saingóre, tuñí bála amol goijjó de óile tuñí ki bonibá? Nuri bonibá, bála bonibá, jonnoti wala bonibá. Tuñí zodi ke bekar amol, zodi ke duniyair mazé bura amol gorí giyó de óile, tóile tuñí nari bonibá, jahannamor roinor mazé zola foribá. Tóile ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine diyé dé háyat yiánoré bicí kodor gorí. Allar gulami loiyóre de asé háyat yiánoré kodor gorí. Allar zikir loiyóre de asé aññí e dónor cómogán haçái. Aijja duniyar mazé tamam manob zati ókkolottún duniyar zikir bec ói giyé goi. Duniyar muhábbot bec ói giyé goi. Feçor zikir aijja háiyum hottú loiyum hottú inor zikir. Duniyar mazé bibinno kisimor sódori bebosta gorí thiañ foicá hamaibar zikir. Mogor ettú Allah Robbul Alaminor zikir aññí e dónottú homi giyé goi. Allah tabaraka wa taala Kurane pakor mazé formadde, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Ó mor bonda bondi ókkol, tuáñrar kolbore itminan gorí, tuáñrar kolbore sukun rakó, itminan rakó, aññí Húdar zikir loi. Zetó mazé Allah Robbul Alaminor zikir bec bec goríbo, manúic íbar kolob sáf óibo, manúic íbar kolob itminan óibo. Tóile ei hísabe Allar zikir loi, nomaz loi, fottí ekkán bála ham loi, dawot loiyóre, juddó jahad loi, zedún niki duniyar mazé bála amol asé, e amol ín loiyóre nizor háyattánoré duniyattú haçái giyé dé óile, manúic íba háliya kiyamotor maçor mazé zai, Allahu Robbul Alaminor dorbaror mazé manúic íba sóiyi imandar boni, jonnotor bagi boni manúic íba duniyattú zai faribó. Ei hísabe añáráre Allah pake zettóran zare zettóran cómoi diyé, cómoi yiánoré añáráttu ki ekka kodor gorá foribó náki bicí kodor gorá foribó? Ó bái, háyat zargói, añárar háyat furai zargói. موت كأس كل نفس شاربة، قبر بيت كل نفس داخل. Tóile añára beggúnottún, jandar mohlukat ól beggúnottún ei moutor fiyala fiyóre duniya yiánottú zagói foribó. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, aijja duniyar háyat yián bicí baiththá háyat, bicí baiththá háyat. Allar habibe formaiyé, añár ummotor háyat bicí baiththá, 60 de 70 bosóror bútore. Duniyar ekkán muktasar háyat yián loiyóre duniyailla fol noóis. Duniya yián bicí cóñço zinis, bicí adana zinis, duniyar honó kimot nái. هي الدنيا أقل من القليل، عاشقها أذل من الذليل. Allar buzurgane din ókkole formadde, ei duniya yián ekkán bicí cóñço zinis, bicí cóñço zinis. Duniya yiánolla fol óiye de manúic, duniyaye toré beizzot goríbo, duniyalla acek óiye de manúic. Duniya yiáne tuáñre duha dibo, duniya yiáne tuáñre beizzot goríbo. Allar nobi formadde, الدنيا جيفة وطالبها الكلاب. E duniya hoódde murda, murdare tuwa de kiyé? Kuñure. Tóile aijja murda duniya yiánolla fol noóil, manúic Allalla fol. Manúic jonnotolla fol, manúic sóibbo no bálailla fol. Tóile duniyailla fol noóil, duniya yiáne manúic ólore duha dibo. Ei duniya yiánor honó kimot nái. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, ei duniyar háyat yiánoré ze honó manúic ókkole kodor gorí giyé de óile, kodor mani Allah mana goijjé de, Allar naformanittú basi, Allar hukum rosulor torika loiyóre nizor zibon haçai giyé de óile, e manúic íba Allahu Robbul Alaminor dorbarot zonor fore zettó mani ki Allah fobitro jonnotor zettó mani manúic íbare jonnotor girós banaibó, e jonnotor zonor fore manúic íbattún honó ocánti no laibó, manúic íbattún honó perecani no laibó, manúic íbattún jonnotor zonor fore aramor baade honó biaram no óibo. Háyator baade manúic íballa éçe moot no táibo. Allah pake jonnoti wala morotfua de maiyafuare ki saman. 33 bosóijja zoban banaiyóre taráre jonnotot Allah Robbul Alamine nirafotar mazé rakíbo. Tóile hísabe eddina Hozorote Jibrail salatu wassalam janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiyóre hoódde, "Assalamu alaika ya Rosulallah." Allah tabaraka wa taala onor hañsé more ekkán hóbor loi feçáiye. One bóle duniya yíanor mazé zetodin háyate tákiba táko, ek din ek din onottú duniya yíanottú zagói foribó. Keén hoó ze? Zagói foribó né? Añárar nobi duniyattún giyói né? Tóile boro boro manúic, kómota ola manúic, foicá ola manúic, dóni manúic, hodún duniya yíanottú giyói fán lager. Tóile duniya yíanottún zagói foribó. One ze sizoré muhábbot goríba goró, ek din né ek din onottú siz yíanottún juda ói zagói foribó. Tóile hámaká moriyum de yían do añáráttu dilor mazé gañtá asé. Kintu moragán beci bála moot ówa foribó. Tóile duniyar mazé ze honó manúic bála moot óiyoré duniyattún zodi Allar dorbaror mazé zai faijjé de óile, bála moot hoité cáhadotor fiyala fiyoré ze honó manúic duniyattú zai faijjé. Tóile bar muhtaram buzurg dustó, duniyar mazé mootor bútore beci fobittor moot óilde cóhidor moot ówa. Zeén niki janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ól eéngoríyoré duniyattún cáhadotor fiyala fiyoré zade duniyattún giyé. Tóile ze cáhadotor fiyala Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu, zibá cóñço umoror mazé Islam dormo kobul goijjé, nizor maa baf, nizor górwala kiyé nozane fán gorí. Tóile zomana íba óite loiyóre accíl, sutiyagiri lagai diya di tabbigiri zomana íba óite asé. Tóile Hozorote Musab zettót Islam dormo kobul goijjé, beci dhoóñr maincór fua, beci zomidaror fua, zibáre dine 200 derhamor ek zura dur hoor finaito de, 200 dinaror ek dur hoor finaito de, ettór uggúa zomidaror fua Islam dormo kobul goijjé de yían maa baforé zaiyóre lagai diyé. Tóile maa bafe dóriyóre íbare koid gorí aijjé, ziyól hánar mazé bon gorí aijjé. Kiyá maa baf to musolman no, maa bafe Islam dormo dei no fare, Muhammador dormo dei no fare. Tóile fuaré zettót mazé niki koid goríyoré raikké, hoddin fore zettót cómo faiyé ziyól hánattú neeli, ó Habocór ikká zadde hodún manúic, itarar fisari dóri bóle Habocór mazé giyé goi. E Habocóttun hoddin fore aiyóre Modina Córif foóñiccé goi. Modina Córif foóñsiyóre beci gurbe halotor mazé zibon gorér. Háite loite beci hoctó, hás firon beci hoctó. Eddin Allar Habib janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame dekédde, íbar gaar mazé ekkán bóle fáça tali diya sador berai bóriye. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame dekí nobir sókottún bóle faní báiye. Kiyá? Íba de uggúa beci dhoóñr maincór fua, beci dhoóñr zomidaror fua. Íba azi Islam dormo kobul goríyeré eddúr mojburi halotor mazé zasé goi, ki gorédde? Zibon zaibon gorédde, Allar nobittún dekíyeré atikká yali uçí fettu diyeré. Tóile yar fore goze Uhudor lorait Sáhabaye keram ól beggúnoré dola gorí Hózorote Musaib rodiyallahu taala anhu ó gozuwar loráir ziyán niki zanda accíl yían íbar hátor mazé loiyé. Loi baade ducmon ókkolor muúmikká zettót mani ki hoódde, ducmon ólor torfóttun aiyóre asé íba zanda loilluwa denattá haçi félaiya. Haçi félanor fore baáñt asé zanda dóri félaiyé. Yar baade zettót yíano haçi félaiyé, duni át kaça, át dóinna bazu loiyóre, sina loiyóre, bout agano bazai rakí diya. Yar fore íbare zettót mani niki loráir neza mariyóre zettót cóhid gorí félaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cóhid ónor fore, bela cóhid ólore to gusól diya no fore, notun kofon diya no fore. Háliya keyamotor maçor mazé beci beci cóhid ókkol cóhidor hátaror mazé uçí fore, thaimor mazé gaar mazé zattú ziín accíl hoórin loi. Kiyé dade matá faça, kiyé át ekkora haça, kiyé nak haça, kiyé théng haça. Louwe thul buthul cóhid ókkol hátaror mazé tíyaibó. Tóile mor muhtarom buzurg ar dustó, Musaib zettót mazé niki din Islamolla cóhid ói giyé goi. Cóhid ónor baade de asé íbare kofon dibálla gaar mazé de ekkán niki sador accíl uwá. Sador yían loi beraiyóre zettót mazé niki matár untú thani buçi banibálla sai. Théng bóle uijjó ói zagói. Théngor untú thaniyóre zettót mazé buçi banibálla sai, matá uijjó ói zagói. Eénottu mazé Allar hábibe sáhabaye keram ólore hoódde, íbare cítanor matár untú thaniyóre dase buçi bani di, théngor untú dase uijja tákile kessú fata uta di, zol tol berai di, eéngorí dofon gorí félo na. Tóile mor muhtarom buzurg dustó, Islam dormo yían kobul gorónor fore uggúa cóñço fua zibáttu niki imanor gairot aiyóre, nizor bafor aramiyot, aiyaci kúci, fol furut, aziya taka foicá, zedún mone edún hóssa gorí faittóu de fua, iín beggúnoré torok gorí kurbani di, Islam dormolla duniyattún cáhadotor fiyala fiyóri giyé goi. Kiyá Allar hábibe formaiyé sáhabaye keram ólore, Allar hábib jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Innal jannata tahta zilalis suyuf." Ó ducmon ókkolor mukabalot, ducmon ókkolor toluwaror tole, aziya ducmon ókkolor toluwaror tole dase goi jonnot. Tóile jonnot yíanolla sáhabaye keram ókkole nizor aramiyot no sa, nizor kúci aci no sa, Islam dormo kobul goríyore keéne duniyattú cáhadotor fiyala fibó de, yíanor kúcit mazé tái duniyattú cáhadotor fiyala giya. Tóile mor muhtarom buzurg dustó, Allah Robbul Alamin kal kiyamotor maçor mazé sáhabaye keram ólore zettót mani ki cóhidor hátaror mazé tulibó. E duniyar mazé ze honó bekkí zodi ki sáhabaye keram ókkolor dase gótna fúniyóre nizor foran dibálla ducmon ókkolor mukabalar mazé tíyaiyóre nizor foran diyóre duniyattú jonnoti bonibálla ze honó manúic ókkole zodi arzu goijjé de óile, óittuare Allah Robbul Alamin manúic íbar arzu tamanna yíanoré fura goré. Hozorote Hunasa rodiyallahu taala anha uggúa maiyafua, zibá Modina Córife hijrot gorí aiccé, aiyóre din Islam kobul goijjé. Íbattú sairgúa morotfua accíl. Fuainnottú baffa fura giyé goi. Hunasa hoddé íba uggúa bicí cúndor seér foriya, bicí gola bicí kocíc accíl. Agiyó foriyó íbar dóil gola cúndor goríyore seér fori faribó de nái. Eén uggúa maiyafua din Islam kobul gorónor fore, zaleman Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur zomanaye hélafotor mazé 16 híjoror mazé zibá Kadisiyya uggwá larái óiye, onorá beggúnottú zana asé. E larái ibár mazé nizor sairgwá fuaré cóhid goráibálla maye eddinna góror mazé buwá goráiyaré nosiyot gorér. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozorote Hunasa rodiyallahu taala anha e nizor fua sairgwáre nosiyot gorédde, ó futain, tuáñra nizor kúciye híjorot gorí musolman óiyo dé. Tuáñrare honikka mojbur goijjé dé no. Tuáñra nizor kúciye musolman óiyo, futain. Ekkán hotá mone rakíba, tuáñra sairó bái añár ek feçottún óiyo dé. Tuáñra sairó bái de asé ek bafor zonom. Tuáñrar bafor de asé amanotoré aññí honó zagat héyanot no gorí. Aññí tuáñrar izzotor mazé dag no lagai. Tuáñrar mouaindóre aññí honó zagar mazé risuwa no gorí. Aññí uggwá bicí pak daman maiyafua. Tuáñra fua sairgwáre wosiyot gorídde, aññí e hotága mani loiya. Maye nosiyot goijjé dé Allah Robbul Alaminottú fosón lagi. Allah tabaraka wa taala Kurane pakor ayat nazil gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah formadde, tuáñra sobor goró, tuáñra ducmon ókkolor mukabalalla toiyar ó, tuáñra añáttu modot mago. Allah Robbul Alamine hoódde, tuflihunor mani óilde ki, tuáñra kamiyab óiba. Tóile duniyair mazé tuáñra cahádotor fiyala faiba. Háliya kiyamotor maçor mazé uttom katar óibo de, ér bútore cóhid ókkolor katar ek lombor katar no óibo na? Tóile zettór mazé niki maar nosiyot ínoré tará cúndor gorí mani loi, ratiya bóle beggún aram goijjé. Bínna uçíyore zettór mazé niki larái cúru óiye, ó maye hoódde, ó futain, Kadisiya laráir mazé zaiba de éçe tuáñrar asé ducmon ókkolor mukabalot cóñço cañçú loi no. Ziín niki komandar ól asé, boro boro ducmon ól asé, ítarar mukabalor mazé tíyai zettór mazé niki gom som larái solibo, selor matáttu de asé óinor cítka daibo. En thaimor mazé tuáñra sairó bái siriyal diyóre ekzonor fisé ekzon, sairó bái de asé, tará ducmon, tará de asé mukabalor mazé tuáñra toiyar ói zaiba goi. Maye zettór nosiyot goijjé, ó bazi ól, hóro gasor mazé miçá gula no dóre, miçá gasor mazé hóro gula no dóre. Tarár bútore imanor misti accíl, tarár bútore sóiyi cúlluwar iman accíl etolla. Imandar maiyafuattú zin niki baiccá ól accíl, íno maar nosiyotoré fúniyóre tará sóiyi iman banai. Tóile tará ekzonor fisé ekzon, ekzonor fisé ekzon zaiyóre juddór moidanor mazé ducmon ókkolor mukabalar mazé tíyai tará sairó bái de asé ekkuare cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, cóhid ónor fore, larái foto ónor fore, saádde Hozorote Hunasar fua sairúa cóhidor de asé ki, thalor mazé de asé ki, mora dehá za. Ehá maye hóbor faiyé. Tóile maye hóbor fai baade en kúci manadde, en kúci manadde. Ó bazi, aziya duniyar mazé maye Allar hañsé bicí cúkuriya gorér, ó Allah. Hañda foitto de zagat, ocánti ówa foitto de zagat, porecáni ówa foitto de zagat. Maa bóle en kúci óiye, en kúci óiye. Ó Allah, aññí zen saiyí tui en kobul gorí felaiyós. Ó Allah, mor sairgúa fuaré tui juddór moidanor mazé tui aziya dase cóhid goráiyo de Allah. Háliya kiyamotor maçor mazé sairgúa fua cóhid ór. Maa boniyoré jonnotot zai faijjum de yíanottún aró kúcir hotá ki asé? Tóile ei hísabe Hozorote Hunasa rodiyallahu taala anha uggúa maiyafua ónor foreyó nizor cúami duniyattún giyé goi. Ze fuaindóre hamani háibar thaimot, aramiyotor thaimot, cúk goríbar thaimor mazé fuaindóre hamani no zaiyóre fuaindór cúk no zai. Nize aziya sobor gorí, sairgúa fuaré juddór moidanor mazé cóhid gorái faijjé de óile, íbattún aró nekkar maiyafua, dindar maiyafua honnúa óit fare? Étolla Allar nobiye nekkar maiyafuaindór gúcona gorédde, المرأة الصالحة. E nekkar maiyafua. Tóile zibáye sairgúa fua cóhid goráiye, azi endilla fuain Allah Robbul Alamine añáre yó diyé, onoré diyé. Añára fordanocin maa boinaindór feçottún endilla fuain duniyair mazé bair goijjé. Ar nizor fuaindóre nizor decán loibolla, nizor decór azadi zaibolla, ezzonor zan diyóre 10 báiyor ekkán cánti zaibolla, aññí edde nizor fuaindóre estemal goríbolla honikka toiyar así né hoó zai? Abazi Malaysia de feçair, Saudi Arab de feçair, America de feçair, Australia de feçair, sirif ki feçfua falibálla, thiañ hamaibálla, buçor dhufi mari zargói, hoto dhikka belain ói zargói. Dite dite nizor dase juan juan zerfuain uddúa diyóre, ar zerfuain ínoré mazé hále, hoto zone hoto dhikka dase ottiyasar goríyore dase bout ottiyasaror fore, mazé bout tuáñra dase ki ibálla dase ki zamai ónor fore, u asól zamair hañsé foóñser goi. Kintu aziya nizor fuaindóre foicá hamaibálla, feçfua falibálla, dhoóñr dhoóñr thiañr buzá baníbálla, cúna nadi zuraibálla, aijja duniyair mazé nizor fuaindóre dase duniyar hamolla estemal gorí faillám. Aijja Arkanor zomin ziyanottú aññí edde onottú báiya foijjé, ze zomin yíane aññí edde onor tomonna gorér, arzu gorér, e zomin yíanor mazé añárar cobab ól, añárar juwan ólore di, zen niki Hozorote Hunasa rodiyallahu taala anhar sairgúa fua duniyattú zinda niki cóhid óiye, íllalla cóhidor mortoba hásil goríballa Allah beggúnoré toufik nosib formouk. E hotalla Allah tabaraka wa taala Kurane pakor mazé formadde, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. E Allar rastar mazé, juddór moidanor mazé cóhid óiballa, ducmon ókkolore duniyattún dase hótom goríballa, e baire bode Allah taala manúic ibare hámakka hámakka Allah taala hedayot dibo hoódde ze. Hedayot har átot? Allar átot. E hotalla añára fottí ezzone hedayotor giros bonibálla, añárar moottán bála óibálla bóliyore, añárattún e duniya yíanottún bála amol goríyore zaa foribó. Tóile duniyar mazé fottí ekkán amolor bútore sobse boro amol óilde ki? E juddó gorá yíanottún aró boro amol ki óit fare? Tóile ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur góthona fúinno, íba noiya cádi goríyore, ar nai za tur gusól gorér dun tur juddór moidanot zai cóhid ói giyói. Yárfore íbare jonnotor faní loiyóre fóricta ókkole gusól der. Kiyá íbare duniyaittú pak sáf gorí loi zadde. Endilla ek sáhabi ar nizor bibi zettót mazé ki bisánottún alok óiyore juddór moidanot uzu zar. Enottót mazé bibiye bóle, íbare bóle thani dóijje, hoóde tuñí hoçé zor? Na, na, tuñí juddór moidanor mazé za forer. Añárar dase ki imandar sáhabaye keram ól juddór moidanor mazé. Aziya aññí kene tuáñr muhábbotor mazé tákiyore juddór moidanottún ken bair óilam? Zargói de thaimot kitabor mazé lekédde, fisóttun bóle bibi engori than mazzíl de, ze thanor mazé Yusuf alaihissalatu wassalamor jubba zen façi giyói goi, Zulaháiye than mazzíl de, engori hoóde jubba façi giyé goi. Yárfore hoódde, háliya kiyamotor maçor mazé Aññí zettót juddór moidanor mazé zaiyóre cóhid óiyum, cóhid ónor fore zettót mani ki more cóhidor hátaror mazé tíya goráibo. Ó bibi, duniyair mazé nizor attiyo sózon, nizor egana gucthí beggúnoré keyamotor maçor mazé zai kiyé baforé, kiyé báiyoré, kiyé sañsaré, kiyé zeçaré, muúntun zaiyóre zasé ciyara loiyóre forok gorí, ciyara loi basana gorí, taráre hátot loiyóre jonnotot zaibogói. Tui bibi háliya keyamotor maçor mazé zai, cóhidor hátaror fisé fisé zai, e ze jubba niki ze rongor jubba tuñí fáçi felaiyón, fáça jubba yían loi foricoy goríba niki tuáñr cúami, tuñí añáre hátot loiyóre jonnotot zaigói faribá. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamin aññí edde onollá e fobitro jonnot Allah pake rakí diyé cóhid ókkololla. E cóhid ókkololla jonnotor mazé húre aine morziya, jannatul adon húre aine morziya, cúhada ókkololla raikké dé. E hotágan aññí edde one dile mani loi, fottí uggúa zasé goi juwan ólore, nizor fuain suaindóre estemal goríyore, Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé kobul goráibolla Allah beggúnoré toufik nosib formok. E hotálla duniyair mazé fottí mootor bútore sobse boro moot óilde ki, boro zasé ki nelam tuáille ki, cáhadotor fiyala fiyóre duniyaittú zonnán, yían bicí ula, yían bicí behétor. Tóile ei hísabe hámakká añára duniya yíanottún zaiyum boi, kiyó no táikkam, cóñço boro, juwan bura, awam alem, hár tabkar manúic beggún duniya yíanottú zaiyum boi. Tóile duniya yíanottú zaibar age age añárattú mootor samana toiyar gorí, Allah Kuranot zeén hoiyé, ahsanu amala, bála amol goríyore duniyattún bála mittú óiyore koboror mazé zaibálla añára fottí ezzone cesta gorí. Tóile iín añára beggún, mane, zasé goi fúnir, ze honó kiyór zubanottún Kuran hádisor hotá fúnir, fúna mozin añára amol goríbálla cesta goríyum. Añára fúna mozin mana dil kúci goríbálla no, mon kúci goríbálla no. Añára fúni zaáke Kuran hádisor onuzayi añára maniyóre duniyattún Allaré razi gorí zaibálla cesta goríyum. Allah beggúnoré buzíbálla toufik nosib formok. Ei hísabe aññí onorár sámne bicí muktasor babe, cómoi bicí hom, aññí honó zagar mazé.